Kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ɛn ku naath ku thi̱n nɛy ti kɔn in put rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn ɛ ci nɛy diaal ila foreigner kiɛ diplomat cikɛ jiɛn rɛy wec kä Sudan. Sudan evacuation kɛ nɛy ti kɔn in bar kɛ rɔ̱diɛn kä Sudan. Ɛ gua̱a̱th ɛ diɛn cikɛ rɔ bar thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th dan ban guic ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi ci naar bar thi̱n, ci mi ŋäc kɔn ɛ to Dagla cɛ airport cɛ jɛ kɛp wa cɛ jɛ control. La airport Khartoum kiɛ duŋ Sudan. Ŋäc kɔn ɣöö Shahid Sabirta Airport bä nyɔk ca jɛ kɛp bä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th dan ɛn kun nal ɛ jiɛn thi̱n kä Port Sudan International Airport ɛ wa jɛn thilɛ riɛk, jɛn gua̱a̱th dan ɛ kun nal ɛ kui̱c kɛ jɛ kɛ wä nath kä Saudi Arabia. Ɛ wa jɛn lɛt ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ wa jɛn kɛn guäth ɛ kɔn ɛ bar na rɔ tin thi̱n. Tëë guäth ɛ ŋuan ɛ bar na rɔ tin thi̱n. Tëë tha̱a̱ŋ nath wä kä Egypt, kɛ tha̱a̱ŋ nath wä kä South Sudan, kɛ tha̱a̱ŋ nath wä kä Ethiopia. Border nɛn ti ti kɛn diaal kɛ Chad kɛ Djibouti, kɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn riŋ Sudanese ni thi̱n kiɛ South Sudanese. Cikɛ mɛn ti Djibouti kɛ ca lar ɛ go̱r kɛ gua̱th mi tekɛ humanitarian gua̱th mi dee kɛ luäk dee kɛn mal jek thi̱n. Kɛ mu naŋ rɛy wec kä Sudan wi̱ni bɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi gɔam ba jek kɛn itɔ. So kui̱c ɛmɔ, ci riɛk ɛmɔ ca jɛ guic ɛ tɔ dee jɛ rial kä kɛ wen nɛn tɔ̱tɔ̱ rɛy wi̱i̱n tin go̱o̱l kɔ̱kiɛn ɛ ci kɛn dee ŋot kɛ mi tekɛ rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn airport diaal wa ca control. Ɛn airport ni ca control, ca ŋa̱c airport diɛn lɔrä wa kɛn guäth kɔn kuan a lɔ naŋ thi̱n. Ko ci wut ɛ cɔal i̱ Dongola Airport, cɔal i̱ Dongola Airport, ko ca jɛ kɛp ni ti kɔn ti cɔal RSF, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɔ bi na wi̱i̱ ku kɛ airport diɛn ɛn dan kuan a lɔ evacuate thi̱n kiɛ gua̱a̱th dan naŋ kɛ na thi̱n kuan a kulɔ naŋ rɛy wi̱i̱n ti go̱l kɔ̱kiɛn. Cikɛ mi ŋäc kɔn ɛ to, nɛy tin kɔn tin kua evacuate kiɛ ti wuɔc kɛ rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cikɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec Sudan, kiɛ nɛy tin kɔn ti rɛy wec kä Africa. Riwdiɛn kɛ nɛy diaal kɔn bikɛ Western world, kualɛ naŋ kɛ riɛn nhiali. Kulɛ ti kɛ airport ni ti ka̱n kɛp kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɛn gua̱a̱th dan wa naŋ wi̱i̱nikiɛn kɛ jɛ. Kä nɛy ti kɔn la ji̱, nɛy kɔn ti kä Africa, cikɛ nɛy kɔn ti rɛy wec kä South Sudan, Somalia, kiɛ nɛy kɔ̱kiɛn, nɛy ti kɛ nɛy kɔn ɛn ca naŋ wi̱i̱ni ti go̱o̱l, gua̱a̱th kɔn bi kɛn luäkdiɛn bi kɛn ɔ jek thi̱n. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ko ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n, bi subscribe, bia tekɛ mal. Bye bye.